Ok, baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv yiem nyeic guoqv, Zong Guoqv, ziex norm guoqv mienh muoz-doic ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc longx mbuo aengx gapv zunv yiem naaiv, aengx duqv hoqc taux COVID-19 ndie-nqaeqv fienx yiem naaiv norm dienx taaih orqc. Mbuo cuotv duqv da'faam nzunc naaiv, yietc hlaax nyeic mbuo cuotv nzunc, cuotv taux janx nyei 11 hlaax. Ih ndorm a'hneiv haic mbuo aengx duqv maaih nyutc sinx fin-saeng daaih caux jienv mbuo yiem naaiv hoqc njaaux mbuo hiuv duqv taux naaiv deix baengc nyei jauv liuz caux ndie-nqaeqv orqc. Tov mbuo a'hneiv nyei zipv baeng norm muangx, muangx liuz maaih waac naaic nor fungx daaih yiem mbuo nyei Facebook guoqv oc. Facebook guoqv naaic yie mbuo daaih lorz za'eix dauh meih mbuo yiem naaiv doix mv jiex mv haih yiem norm ziangh hoc naaiv dauh meih mbuo mv baac haih oix duqv mbuo nyei fienx nyei mbuo maaih hnyouv waac naaic gunv fiev daaih yiem Facebook guoqv liuz yie mbuo oix longc ziangh hoc lorz ziangh hoc daaih dauh. Yietc zungv mienh muoz-doic oix zorqv yie ih ndorm bun mbuo hnangv nor duqv gapv zunv nor mbuo aengx tov fungx norm ziangh hoc bun ndau wuov fin-saeng. O, ndaangc naaic mbuo tengx meih mbuo jangx taux gorngv yiem naaiv mingh 10 hlaax aengx maaih nzunc, 11 hlaax aengx maaih nzunc orqc, lungh ndorm zanc yiem naaiv ndau wuov nduoh norm lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv nyei ziangh hoc oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix hoqc taux haaix nyungc. Haaix dauh mv heuc daaih. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam kang orqc, mbuo da'faam kang gorngv taux ndie-nqaeqv nyei jauv. Ndau wuov fin-saeng tengx mbuo saauv mangc gaax yiem naaiv ih hnoi nyei mbuo hoqc maaih mbu'ziex nyungc orqc. Baengh orn ndorm oc, baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, bun taux mbuo yiem Meiv Guoqv caux jienv Faah Guoqv caux Canada Guoqv nyei mienh muoz. Se gorngv dongh meih mbuo duqv bieqc daaih muangx wuov deix se ziangh hoc benx lungh ndorm mv baac gorngv ndau wuov yiem mbuo Laauh deic, Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv nor se benx ziangh hoc benx lungh muonz. Mv gunv hnangv haaix nor yaac benx longx nyei qangx zorqv yieqv bun mbuo yietc zungv oc. Ih ndorm mbuo mangc nyei jauv-louc fai mbuo nyei bou hungx dauh se maaih biei bung mbuo gorngv taux fai maaih biei nyungc, biei kang waac naaic dorh mbuo hoqc taux ih ndorm nyei jauv fai taan taux ih ndorm nyei jauv. Da'yietv se naaiv mbuo daaih borqv jienv lorqc, borqv jienv taux ndie-nqaeqv nyei jauv-louc, zuqc ndie-nqaeqv nyei jauv naaiv ninh maaih camv nyungc nyei. Yietc nzunc yaac mv haih gorngv nzengc nor, yie mbuo i dauh cingx daaih zuqc caeqv daaih fai mbaih daaih benx biaa nzunc nyei taan cuotv bun mbuo. Nyungc baav mbuo zoux yietc nzunc gorngv nzengc nor mbuo aqc duqv jangx, aqc duqv zipv, fai aqc duqv corngh. Hnangv nor nor yie mbuo cingx daaih hnangv nor mbaih jienv benx biei biaa nzunc nyei houx-dauh. Ih ndorm mbuo oix mangc taux se haaix nyungc haih baqv duqv, ndau wuov gorngv dorh mingh haaix dauh haih baqv duqv COVID-19 nyei ndie-nqaeqv. Naaiv se benx da'yietv joux waac naaic oc, haaix dauh haih baqv duqv COVID-19 nyei ndie-nqaeqv. Jiex mingh da'nyeic joux waac naaic fai bou hungx dauh dorh mbuo mingh se mbuo juangc jienv mangc gaax. Yie mingh haaix baqv naaiv deix ndie-nqaeqv. Weic zuqc maaih deix yiem Meiv Guoqv nor hnamv daaih ndau wuov hiuv nyei mv baac zanc mbuo mbenc dorngx dauh yiem aengx gauh mbienc deix bun mbuo. Liuz nor mbuo oix gorngv deix taux naaic. Da'faam norm zaux-kaqv fai zaux-mbiec fai bou hungx dauh se mbuo haih zorpc jienv baqv mbenc daaih nyei ndie-nqaeqv nyei fai? Yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc se maaih ndau wuov i buo nyungc dongh hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo maaih longc baqv nyei ndie-nqaeqv aengx mbuo horpc zuqc ndau wuov zorpc jienv nyei fai mv horpc zuqc zorpc. Da'feix nyungc se ih zanc maaih waac gorngv taux baqv da'faam sim nyei ndie-nqaeqv nor, mbuo hungh jaa yaac duqv gorngv taux, mbuo yaac haiz janx box fienx, box fienx mbuo yaac box taux naaiv. Hnangv nor mbuo aengx mangc deix taux da'feix joux waac naaic za'gengh hnangv nor fai. Naaiv se benx biei norm zaux-mbiec fai zaux-naqv dongh wuov mbuo oix juangc jienv taan taux ih ndorm oc. Laengz zingh fin-saeng tengx mbuo saauv taux gorngv ih hnoi mbuo hoqc naaiv biei kang orqc, biei norm zaux-mbiec nyei. Nyungc da'yietv haiz mienh gorngv ndau wuov gorngv duqv baav ndie nor, mv baac maaih mienh camv nyei, mv gaengh duqv baqv. Maaih deix mv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc, maaih deix yaac duqv baqv, maaih deix mv duqv baqv. Hnangv nor haih bun nqoi gorngv haaix dauh horpc zuqc baqv, haaix dauh mv horpc zuqc baqv, fin-saeng porv mengh deix dorngx mangc gaax. Hnangv mbuo duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv se ganh nyungc deix oc, ganh norm guoqv nor ninh mbuo zipv hoqc hiuv nyei jauv mv nangc siepv, mv nangc mbienc hnangv Meiv Guoqv deic-bung. Weic zuqc hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz yiem ganh norm guoqv yaac caux jienv muangx, ninh mbuo yaac oix hoqc hiuv nyei. Hnangv nor yie mbuo mbenc daaih nyei waac se sou horngh nyei jauv, zaah dimv nyei jauv gauh camv yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv baac maaih nyungc baav se haih tengx duqv taux meih mbuo yiem ganh norm guoqv muangx nyei mienh. Jiez gorn nyei ziangh hoc nor, dongh naaiv yiemc mienh fai naaiv deix mienh duqv baqv ndaangc, se ninh mbuo zaah caux zorc baengc nyei mienh. Zaah caux zorc baengc nyei mienh naaic maaih camv yiemc haic orqc. Maaih deix benx ndie-sai, maaih deix benx ndie-sai muic, maaih deix tengx mienh baeng nziaamv, maaih deix tengx mienh zaah nziaamv nyei baengc, maaih deix wuov zaah baengc zorqv mbuo nyei buonv-sin nyei nziaamv fai wuom fai camv nyungc nyei daaih mingh zaah baengc, dongh goux taux baengc tongx nyei jauv. Wuov deix mienh se benx wuov daauh yiemc duqv baqv ndaangc, weic zuqc ninh mbuo tengx baengc mienh, ninh mbuo buangh baengc mienh camv. Haaix dauh benx fai butv zuqc naaiv COVID baengc nor, ninh mbuo oix zuqc tengx zaah tengx zorc. Hnangv naaic, ninh mbuo se benx daauh yiemc oix zuqc gaanv jienv duqv zipv mv deix ndie-nqaeqv ndaangc. Mv zeiz nor, dangh ninh mbuo benx baengc camv fai ndortv maengc camv nor, mbuo mv maaih mienh tengx ninh mbuo. Weic hnangv nor hungh jaa cingx daaih dingc daaih gorngv dongh naaiv yiemc mienh aqv, oix zuqc jiez gorn baqv ndaangc jiex. Jiex mingh aeqv, da'nyeic yiemc ninh mbuo bun taux se goux mienh gox mienh nyei dorngx fai nyei biauv. Weic zuqc mienh gox mienh naaic ninh mbuo nyei sin gauh mau, ninh mbuo nyei sin gauh mv henv, liuz ninh mbuo hnyangx-jeiv yaac gox aqv. Maaih gauh camv nor mbuo yietc zei gox, wuov baengc yietc zei camv zunc gan jienv mbuo daaih. Yietc nyungc mbuo maiv haih biaux mv ndutv se gox. Da'nyeic nyungc mbuo maiv haih biaux mv ndutv se baengc. Hnangv nor mbuo gox jienv daaih naaic, hnyangx-jeiv wuov hlang jienv faaux, baengc ninh zunc gan jienv mbuo butv camv jienv camv jienv faaux. Ninh mbuo cingx daaih gorngv hnangv nor nor, oix bun dongh wuov goux mienh gox mienh wuov deix mienh oix zuqc zipv wuov benx da'nyeic yiemc fai da'nyeic guanh mienh wuov baqv naaiv ndie-nqaeqv. Mv zeiz mienh gox mienh yietv zipv zuqc nor, ninh mbuo benx duqv hniev, ninh mbuo ndortv maengc siepv. Yaac za'gengh hnangv nor, ei mbuo buatc nor, mienh gox mienh yietv zipv zuqc daaih nor, ninh mbuo nyei buonv-sin naaic mau, hei haic, borngz maiv hingh. Liuz ninh mbuo zuqc ndortv maengc gauh siepv jiex lunx fai buonv-sin wangc siangx wuov deix. Jiex mingh taux 12 hlaax 22, 2020 wuov, naaiv deix mienh cingx daaih aengx duqv wuov benx wuov borng jienv fai baqv jienv benx da'nyeic guanh. Se ninh mbuo heuc njoux douz mienh. Hnamv daaih norm-norm deic-bung zungv maaih nyei oc, wuov njoux douz mienh fai mborqv douz mienh hnangv douz laanh mboux fai douz zieqc biauv. Liuz ninh mbuo oix zuqc mingh njoux douz, mingh mborqv douz, mingh tengx mienh camv wuov, benx naaic guanh. Fai wuov goux caux liuc leiz sic nyei mienh, hnangv ninh mbuo goux sic yiem laangz zong, baeqc fingx mienh maaih sic, maaih la'nyauv nyei jauv nor, oix zuqc heuc taux naaiv goux sic fai gunv sic nyei mienh. Ninh mbuo oix zuqc mingh tengx baeqc fingx mienh, weic ninh mbuo oix zuqc cuotv mingh tengx ganh dauh. Hnangv nor nor ninh mbuo yaac qiemx zuqc baqv ndaangc. Jiex mingh wuov goux zuiz-mienh yiem loh. Fih hnangv nyei, yiem loh naaic gengh camv haic maaih wuov baengc mienh yaac benx zuiz-mienh yiem jienv loh nor, dongh naaiv yiemc mienh yaac qiemx zuqc baqv. Liuc leiz nyanc hopv nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv, zouv nyanc zouv hopv, mv zeiz zoux weic ganh hnangv, mv baac mbenc daaih maaic bun ganh dauh fai benx zoux saeng-eix nyei jauv fai ninh mbuo yiem nyanc hopv, mbenc nyanc hopv nyei gorn nyei mienh wuov, dongh mv yiemc mienh naaiv ninh mbuo zuqc baqv. Liuz aeqv, fungx fienx mienh, jiex mingh se fungx fienx, ndorm zinh nziouv hmuangx ninh mbuo oix zuqc dorh fienx mingh taux mienh nyei biauv fai mingh taux ninh mbuo zipv fienx nyei dorngx wuov, oix zuqc juix fienx. COVID baengc yaac haih gan ndau wuov fien mbuoqc daaih nyei. Se gorngv mbuo hnopv fai maaih mienh hnopv fai tuiv wuom nzuih fai naetv zuqc fien mbuoqc liuz nor, yiem jienv naaic fien mbuoqc liemh zenh deix gaeng naaic ninh mv gaengh daic. Liuz aeqv, se gorngv mbuo ndau wuov haih hluo zuqc dongh wuov gaeng corc yiem jienv naaic nangh nyei ziangh hoc nor, ninh haih jiex mbuo nyei. Hnangv nor ninh mbuo yaac dongh wuov fungx fienx nyei mienh zuqc benx da'nyeic yiemc mienh. Liuz aeqv, maaic ga'naaiv nyanc yiem poux, hnangv mbuo cuotv nyiec mingh maaiz ndau wuov ga'naaiv nyanc, ga'naaiv zuoqc fai ndau wuov nyei laih coix fai biouv fai, dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo yaac benx da'nyeic yiemc. Caux jienv fin-saeng, fin-saeng se dongh njaaux sou yiem horqc dorngh weic zuqc buangh caux horqc saeng, buangh caux ganh dauh mienh camv nyei dorngx. Liuz aeqv, nqa'haav laai aeqv, benx ndau wuov mienh gox mienh 75 hnyangx gu'nguaaic maengx, 75 hnyangx gu'nguaaic maengx naaiv ninh mbuo koqv jiez gorn daauh nzunc hnangv nor. Mv baac nqa'haav ninh mbuo tiuv daaih gorngv 65 gu'nguaaic maengx oc. Ninh mbuo tiuv daaih bun ndau wuov 65 hnyangx gu'nguaaic maengx naaiv, norm dorngx aeqv, tov ndau wuov zorc tiuv dangh gorngv ninh mbuo buatc mbuo yiem lungh ndiev nyei mienh 65 hnyangx gu'nguaaic maengx naaic mbuo nyei buonv-sin ninh daaih mv nangc wangc siangx aqv. Liuz aeqv, maaih deix zungv dingh gong mv zoux gong mi'aqv. Naaiv nor ninh mbuo tiuv daaih benx 65 ndau wuov hnyangx gu'nguaaic maengx. Aengx borqv mingh se ndau wuov hnangv jangx yie gorngv nor, aengx borqv mingh se 65 mingh lorz 74, ndau wuov ninh mbuo funx hnyangx-jeiv, ninh mbuo saauv hnyangx-jeiv daauh baan wuov yiem 2020 wuov nor, ninh mbuo funx naaiv 75 gu'nguaaic liuz nqa'haav ninh mbuo aengx jamv njiec ninh mbuo gorngv, O, dongh mv guanh baqv liuz nor, taux ndau wuov da'nyeic guanh 65 mingh lorz 74, weic zuqc ninh mbuo nyei sin zaangc yaac fih hnangv nyei mau maiv henv. 75 hnyangx gu'nguaaic maengx wuov deix naaiv gauh mau, zungv maaih deix zungv mv haih yangh jauv, oix zuqc qiemx zuqc mienh ken, qiemx zuqc mienh uix. Hnangv nor nor ninh mbuo aengx jamv njiec daaih 65 mingh lorz 74. Aengx jiex mingh wuov guanh se 16 mingh taux 64, 16 mingh taux 64. Ih zanc nor ninh mbuo duqv aengx zanv njiec aiv daaih aqv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo zanv njiec aiv taux 12 hnyangx mingh lorz, 12 hnyangx gu'nguaaic maengx, duqv baqv naaiv Pfizer hnangv mbuo duqv taan jiez daaih. Ih zanc ninh mbuo aengx ndau wuov jamv njiec daaih 12 hnyangx gu'nguaaic maengx. Norm ziangh hoc ninh mbuo corc se aengx zaah jienv nyei taux fu'jueiv yiem 5 hnyangx gu'nguaaic maengx, ninh mbuo corc dorngx dorngx zaah jienv oc. Mv baac se ndau wuov mbuo mienh muoz duqv hiuv ndaangc. Naaiv se yiem Meiv Guoqv oc. Ganh norm guoqv nor mv hiuv, mv hiuv duqv gorngv meih mbuo hungh jaa nyei leiz hnangv haaix nor mbenc daaih bun baeqc fingx mienh. Jiex mingh wuov yiemc se longc jienv nyei zoux gong mienh. Longc jienv nyei zoux gong mienh aah, maaih camv yiemc nyei oc. Ninh mbuo funx longc jienv nyei zoux gong mienh beiv hnangv ndau wuov cie jien, cie jien, ndau wuov dorh mienh niouv cie jiex mingh jiex daaih, mienh cingv, benx ndau wuov, mv gunv cie jien naaic benx cie faix nyei fai, domh cie fai, domh cie ndaauv fai, fih hnangv nyei cie jien naaic ninh mbuo yaac benx jiex mingh wuov yiemc puix duqv fai horpc zuqc baqv nyei mienh. Mbenc nyanc hopv nyei dorngx, hnangv norm dorngx wuov ninh mbuo mbenc nyanc hopv benx hnaangx poux fai m'deix dorngx. Ndau wuov aengx jiex mingh gomv biauv zaangc, dongh gomv biauv nyei mienh, gomv biauv zaangc, aengx goux mienh nyei mienh hnangv wuov mbuo goux ganh dauh, hnangv benx baeqc mienh fai goux ganh dauh haih benx goux fu'jueiv, ndau wuov ong-gux goux fu'jueiv fai goux ndau hmuangv doic dongh maaih baengc nyei mienh wuov, goux ganh dauh nyei mienh. Hnangv nor se daauh joux nyei waac naaic, ninh nyei waac-daux se ndaauv deix nyei, porv mengh bun mbuo se haaix dauh horpc zuqc baqv nor, ei hungh jaa ninh mbuo mbaih daaih hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh horpc zuqc baqv, haaix dauh mv horpc zuqc baqv, hnamv daaih norm baqv dorngx, norm baqv deic-bung yaac mv fih hnangv oc. Mbuo yiem Meiv Guoqv naaiv ih zanc nor gauh camv norm daaih maaih ndie gaux baqv njiec taux fu'jueiv oc. Mv baac mbuo Iu-Mienh nyei laangz zaangc maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv waac, mv hiuv sou nzaangc, mv haih jiex mingh jiex daaih liuz nor, hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziqc horpc duqv baqv ndie duqv baqv mv baac mv hiuv duqv mingh haaix baqv orqc. Nor tov fin-saeng porv mangc gaax ninh mbuo hnangv nor haih lorz duqv buatc dorngx, hiuv duqv longc haaix nyungc fienx mingh lorz buatc dorngx mingh baqv ndie fai. Longx nyei oc. Hnangv joux waac naaic yaac benx yietc kang longc jienv nyei waac naaic bun mbuo. Zeiz nyei, mv gunv yiem jienv Meiv Guoqv zipv fienx mbienc nyei dorngx mv baac maaih mienh m'daaih mv hiuv. Ninh mbuo oix zuqc bangc fu'jueiv, bangc guaav fun, bangc ganh dauh, dongh ninh mbuo gorngv m'zing nqoi zieqv nzaangc. Leiz se dauh dauh m'zing nqoi nyei mv baac maaih deix mbuo nyei m'zing mv zieqv nzaangc daaih nor, zoux bun mbuo za'naaic kouv, zoux bun mbuo mv bieqc hnyouv. Mv gunv ninh mbuo box fienx cuotv yiem TV, yiem ziex norm dorngx, baac mbuo mv gueix nor, mbuo liemh haih lorz mv buatc. Lorz duqv buatc daaih mbuo mv bieqc hnyouv janx waac nor, mbuo yaac mv hiuv duqv mingh ninh nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc fai hnangv haaix nor mingh lorz, hnangv haaix nor haih hungh hec nyei mingh zipv ndie-nqaeqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor gengh zeiz nyei lorqc. Meih zanc hungh jaa tengx ndie-nqaeqv nyei jauv mbuo daaih baeqc fingx mienh daaih ziouc wuov duqv baqv hnangv, mbuo mv zuqc maaiz. Mv baac hiuv duqv gorngv yiem ganh norm guoqv maaih deix mienh oix zuqc maaiz jaaix nyei. Yiem Meiv Guoqv nor ndie-nqaeqv ih zanc se duqv mbenc daaih yiem camv norm dorngx. Yietc norm dorngx se yiem ndau wuov ndorm zinh nziouv hmuangx meih mbuo mingh buangh meih mbuo ndie-sai oc, hnangv wuov meih mbuo nyei ndie-sai dongh wuov maaih baengc, meih mbuo mingh buangh ninh mbuo, ninh mbuo tengx mbuo zaah baengc bun ndie mbuo. Dongh mv deix naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ndie-sai nyei dorngx, maaih deix se ninh wuov mbenc daaih yiem ndau wuov domh ndie-dorngh. Maaih deix se mbenc daaih yiem wuov ndie-poux. Hnangv mbuo mingh zorqv ndie, mbuo ndie-sai bun ndie-daan daaih, mbuo dorh ndie-daan mingh maaiz ndie fai mingh zorqv ndie nyei dorngx wuov, Meiv Guoqv nyei waac heuc pharmacy. Ndie-poux ih zanc yaac ninh mbuo koi zipv ziex norm ndie-poux ninh mbuo mbenc mv deix ndie daaih tengx baqv baeqc fingx mienh. Weic zuqc mv deix ndie naaiv mv zeiz la'guaih an. Mbuo la'guaih an naaiv an wuonv aeqv, mv duqv. Ninh namx nyei jauv oix zuqc haih namx duqv gaux longc. Siou ndie nyei dorngx dauh naaic oix zuqc longc lengc jeiv nyei siou ndie nyei faang, dongh wuov ninh mbuo nyei faang namx wuov, oix zuqc gengh namx duqv gaux longc cingx daaih bun mv deix ndie mv waaic. Ndie se oix zuqc lengc jeiv nyei an dongh wuov horpc nyei dorngx cingx daaih haih bun mienh baqv duqv, baqv liuz yaac mv hoic mienh. Aengx maaih deix haih yiem ndau wuov lengc jeiv nyei dingc daaih nyei dorngx, ih zanc ninh mbuo yaac cuotv za'eix daaih. Maaih deix ninh mbuo mingh longc yiem hnangv wuov dorngx mbienc dorngx hlo nyei dorngx, hnangv Meiv Guoqv nyei waac heuc community center. Ninh mbuo bun mienh mingh buangh doic nyei dorngx fai, bun mienh mingh nyienz nziaauc sorngx qaqv nyei dorngx fai, dongh wuov dorngx dauh jangv nyei bun mienh niouv cie hungh hec bieqc liuz bieqc mingh liuz maaih dorngx dingh liuz bun mbuo haih cuotv, meih simv yie, yie simv meih nyei dorngx naaiv mbienc wuov. Ninh mbuo yaac mbenc daaih yiem ziex norm dorngx. Ih zanc nor Meiv Guoqv hungh jaa dorh mv deix ndie daaih ziouc baeqc fingx. Kouv hoqc jiez gorn nor ninh mbuo ndau wuov dingc daaih nyei dorngx hepc nyei, zoqc nyei, oix mbuo baeqc fingx mienh mingh lorz mv deix dorngx baqv. Ih zanc nor ninh mbuo zoux daaih mbienc nyei ziex norm dorngx bun baeqc fingx mienh mingh zipv oc, weic zuqc maaih deix ndau wuov mv gunv ndongc haaix mbienc mv baac ninh mbuo maiv oix mingh. Aengx gorngv aengx gauh mbienc, gauh mv mbienc, aengx go deix, niouv cie go deix nor ninh mbuo mv kangv mingh zipv. Gorngv taux naaiv haiz kuh jatv nyei oc, weic zuqc yiem ganh norm guoqv, yiem ziex norm dorngx, ziex ziux nyei mienh zungv naanh lorz mv buatc mv deix ndie baqv, zungv mv haih noic mv duqv taux ninh mbuo deic-bung. Taux daaih mv baac oix baqv yaac mv zeiz hungh hec duqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mv gunv ndongc haaix mbienc maaih deix yaac mv kangv zipv. Wuov gorngv deix ndau wuov jatv nyei jauv. Naaiv se benx da'nyeic joux waac naaic fai zaux-kaqv dongh wuov mbuo oix napv taux. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux ndie-nqaeqv maaih ziex nyungc nyei oc. Liuz naaiv maaih deix mienh hiuv duqv gorngv mingh baqv yietc sim yietc nyungc liuz haiz hnangv jaax, haiz janx gorngv mingh gorngv daaih hnangv jaax, ok, ganh nyungc gauh longx nor oix baqv da'nyeic sim mingh baqv ganh nyungc aqv. Naaiv fin-saeng porv mengh mangc gaax zorpc jienv baqv naaic benx nyei fai? Zeiz nyei, mv joux waac daaih hnangv nor, hnangv naaiv deix jiex gorngv nor, yiem Meiv Guoqv maaih buo nyungc bun mienh maaih dorngx ginv. Maaih dorngx ginv dongh wuov mv oix baqv i sim nyei nor, ninh mbuo yaac mingh lorz Johnson caux Johnson nyei. Dongh wuov eix duqv baqv i sim nyei wuov deix se maaih deix mingh lorz dongh wuov Pfizer, maaih deix mingh lorz Moderna. Gauh camv nor ninh mbuo longc peux ndie nyei jaa-sic naaic ninh mv nangc doix jaax nzengc. Pfizer ninh mbuo longc nyei ndie-zorpc peux nyei ndie naaic ganh nyungc deix. Liuz Moderna nyei ganh nyungc deix, Johnson caux Johnson nyei naaic ganh nyungc ninh mbuo zorpc ndie peux ndie naaiv mv zeiz yietc nyungc baav hnangv, ninh mbuo zorpc ziex nyungc daaih zorpc jienv peux jienv cingx daaih ndau wuov cuotv naaiv benx ndie-nqaeqv fai ndie-mbungh. Yiem ndie-sai ninh mbuo zaah daaih mangc, weic zuqc yietc nyungc ndie naaic ninh mbuo longc yietc nyungc dongh yietc nyungc nyei camv nyungc zorpc jienv benx ndau wuov benx ndie daaih. Hnangv nor nor mbuo nyei buonv-sin naaic, jangx jienv oc mienh muoz-doic, jangx duqv nyei fai dongh jiex daaih wuov yie duqv mbuox taux mbuo. Dongh baqv i sim naaic ninh maaih norm eix leiz. Baqv daauh sim se baqv bieqc mingh, tengx mbuo nyei buonv-sin ndau wuov zieqv duqv gorngv haaix zanc naaiv COVID nyei mv nyungc gaeng, baengc naaic benx gaeng oc, ndau wuov benx gaeng nzemx bieqc mbuo nyei buonv-sin. Haaix zanc naaiv nyungc COVID nyei gaeng, dongh wuov mbuo heuc baengc, nzemx bieqc mbuo nyei sin nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv mv zeiz longx nyei doic, mv zeiz longx nyei gaeng. Ninh haih hoic mbuo, mbuo mv dungx zipv ninh benx mbuo nyei doic. Mbuo mv dungx za'naaic guangc jienv wuov, mv gunv mv goux. Daauh sim se fingv mbuo nyei buonv-sin, nqapv nyei mbuo nyei buonv-sin daaih zuov jienv, mangc jienv, samx jienv, mbungh jienv. Da'nyeic sim aeqv, cui qaqv. Da'nyeic sim aeqv, bun qaqv bun za'eix mbuo nyei buonv-sin. Se gorngv mv nyungc baengc taux nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor borngz, ndau wuov nyei hanh baeqc, ndau wuov nyei oix zuqc liev haaix nyungc mueiz cuotv, ndau wuov nyei hanh siqv oix zuqc zoux haaix nyungc gong, piom zoux haaix nyungc gong, mba'nziu zoux haaix nyungc gong. Mbuo nyei buonv-sin naaic ninh maaih nziaamv-siqv, maaih nziaamv-yangh, maaih nziaamv-baeqc. Haaix yiemc nziaamv zoux haaix nyungc gong, zorpc jienv cuotv mv deix za'eix daaih, mbuo borngz mv deix hieh gaeng fai daic, ndau wuov daix mv deix hieh gaeng fai zunc ninh cuotv fai naaic. Hnangv nor ndau wuov cingx daaih, ndau wuov daauh sim aeqv, nqamv nyie nqamv zieqc mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng daaih zieqv duqv gorngv naaiv mv zeiz longx nyei gaeng, mbuo mv dungx liouh ninh. Maaih nyungc baav yiem mbuo nyei buonv-sin naaic maaih longx haic nyei gaeng camv gau, gengh ziex baeqv ziex waanc ziux nyei gaeng yiem mbuo buonv-sin. Se gorngv benx longx nyei nor, mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng naaic ninh mv doqc, ninh mv zunc biaux, mv zunc guangc, ninh zipv benx doic. Mv baac dongh wuov mv benx nyei nor, mbuo mv haih siou, oix zuqc ndau wuov borngz ninh. Weic hnangv nor, yietc sim ninh maaih yietc sim nyei gong, liuz mbuo mv haih zorpc. Se gorngv mbuo ndau wuov daauh sim mbuo baqv ganh nyungc, da'nyeic sim mbuo mingh baqv ganh nyungc nor, dongh wuov deix ndie yiem mbuo nyei buonv-sin ninh zoux gong wuov ninh mv horpc jaax mi'aqv. Ninh zieqv doic nyei jauv mv doix-diuc hnangv dongh wuov mbenc ninh daaih. Weic hnangv nor, ndie-sai cingx daaih gorngv, mbuo mv haih oc, mbuo mv haih zorpc. Ndau wuov mbuo jiez gorn baqv haaix nyungc ndie, liuz daauh sim dongh wuov nyungc ndie, da'nyeic sim mbuo yaac oix zuqc juangc jienv benx wuov nyungc ndie. Mv gunv ndau wuov hitv deix dangh mbuo oix gorngv taux ndau wuov deix da'faam sim nyei jauv, nyungc-nyungc ndie naaic ndau wuov ndie-sai ndau wuov mbenc ndie, peux ndie, zorpc ndie nyei mienh heuc mbuo gorngv oix zuqc dongh nyungc hnangv, maiv haih lorpc zorpc. Naaiv se benx dongh bun mbuo fingx taux, bun mbuo hiuv taux dongh wuov baqv ndau wuov Johnson and Johnson nyei wuov cen daaih fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo ndau wuov nyei nqa'haav hingv mbuo aengx baqv benx da'faam sim nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc juangc jienv hnangv naaic. Baqv nzoih liuz aeqv, mbuo oix zuqc siou jienv mbuo nyei ndie-daan. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih deix mienh mv jienv siou ninh mbuo nyei ndie-daan. Dongh wuov kuaaiv daan wuov ninh zeiv wuov faix nyei ngaengc nyei, ninh mbuo fiev jienv mbuo nyei mbuox, fiev jienv haaix norm hnoi mbuo duqv zipv naaiv ndie-nqaeqv, daauh sim naaic haaix norm hnoi, yiem haaix norm dorngx baqv, da'nyeic sim haaix norm hnoi yiem haaix norm dorngx baqv. Mbuo nyei ndie-daan naaic oix zuqc siou jienv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic jienv nyei, ninh mbuo longc. Yie hnamv daaih yiem lungh ndiev ih zanc zungv jienv fih hnangv mi'aqv. Gorngv mbuo oix bieqc ciex ndaix fai mbuo oix cuotv guoqv fai maaih deix naaic zungv mv zeiz cuotv guoqv loh, yiem meih mbuo Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv naaic, yiem norm mungv jiex norm mungv hnangv zungv oix zuqc maaih naaic. Hnangv naaic yiem Meiv Guoqv deic-bung nor se yie mbuo yiem naaiv gu'nyuoz deic-bung naaic, yietc norm mungv jiex norm mungv, yietc norm saengv jiex norm saengv naaic duqv nyei, mv zuqc longc naaic kuaaiv ndie-daan. Mv baac se gorngv yietv cuotv guoqv nor, oix zuqc maaih naaic kuaaiv ndie-daan cingx daaih haih duqv bieqc ciex ndaix. Laengz zingh fin-saeng tengx mbuo jangx taux naaic oc. Mv zeiz nor dangh maaih deix mienh mbuo oix cuotv guoqv fai mingh wuov mingh naaiv nor mingh taux haav nzauh ndaix zaamc taux ziangh hoc faaux nzauh ndaix janx bun faaux weic zuqc mv maaih ndie-daan oc. Tov mienh muoz-doic jangx jienv norm dorngx, mv zeiz nor mbuo jiex mingh jiex daaih nor janx bun hungh jaa mv bun bieqc cie, mv bun bieqc ciex ndaix nor nzauh. Mbuo mingh taux da'feix kang gorngv taux zinh ndaangc hungh jaa gorngv oix zuqc baqv i sim oc, baqv nzengc i sim mi'aqv. Ih zanc gorngv baqv buo sim daaih zoux bun mienh muoz-doic m'nqorngv famv ndonc nzengc nor mangc gaax zoux haaix nyungc hnangv nor. Fin-saeng porv mangc gaax mbuo nyei lungh ndiev naaiv tiuv jienv mingh weic haaix diuc hnangv nor, oix zuqc mingh baqv da'faam sim nyei fai, fai mv baqv yietc duqv nyei. Zeiz nyei lorqc. Haiz oix kuh jatv nyei weic zuqc benx siang nyei, siang nyei jauv-louc, siang nyei baengc, siang-sic nor maah. Naaiv se daaih benx taux yietc nyungc sic dongh wuov hoic maengc nyei sic mi'aqv, bun taux mbuo lungh ndiev mienh yiem seix zaangc ih zanc gengh COVID zorqv mbuo baamh mienh nyei maengc camv gau, zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo hnyouv huaang, zoux bun mbuo tiux deic dongz nyei. Yie hiuv duqv gorngv ih zanc yiem ziex norm deic-bung, meih mbuo mienh muoz maaih deix zungv mv bungx laangc yiem wuov ndiev laangz, weic zuqc maaih baengc taux meih mbuo nyei laangz mi'aqv. Meih mbuo zuqc faaux jiex mbuo ndeic-liuh mingh, bienh jienv hmuangv doic faaux jiex ndeic-liuh mingh, bueix yiem ndeic-liuh mingh, simv baengc bingx yiem ndeic-liuh. Yie duqv caux maaih deix mbuo gorngv waac. Yie gorngv meih mbuo corc zeiz maaih ndeic-liuh, maaih dorngx mingh bieqc wuov jiex gemh ndo nyei, go nyei, simv jienv mv deix ndo wuov hieh baengc. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem jienv janx nyei domh mungv, maiv haih biaux mingh haaix, maiv dorngx bingx daaih oix zuqc ndo wuov nyei yiem dingc liuz mbuo muangx jienv hungh jaa cuotv nyei za'eix bun taux mbuo baeqc fingx, mbuo ganh oix zuqc ging hnyouv taux hnangv nor mbungh mbuo ganh hnangv haaix nor simv baengc nyei jauv. Dongh mv deix hnangv zungv zoux bun lungh ndiev lunc nzengc, zoux bun mienh bieqc hnyouv nyei jauv maiv fih hnangv. Maaih deix hmuangv doic gu'nyuoz auv bieqc hnyouv ganh nyungc, nqox bieqc hnyouv ganh nyungc. Maaih deix auv baqv ndie-nqaeqv, nqox maiv laengz baqv. Maaih deix domh mienh baqv fu'jueiv maiv laengz baqv. Maaih deix fu'jueiv baqv domh mienh mv baqv. Daan mbuo ginv baqv ndie-nqaeqv nyei jauv, baqv fai mv baqv naaiv, zungv zoux bun hmuangv doic lunc, zoux bun hmuangv doic maaih fih nzaeng fih caengx, zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim doix-dekc jaax, doix-dekc doic. Wuov, dongh wuov baqv liuz wuov deix, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyiex zuqc, haih caux bouc nyiex zuqc naaiv hieh baengc, ninh mbuo yaac mv zuqc ndo wuov nyei nzauh heix taux ndortv maengc siepv hnangv dongh wuov mv baqv nyei wuov deix. Dongh mv baqv wuov deix juangc biauv yiem caux dongh baqv liuz wuov deix naaic, zoux daaih ninh mv horpc weic zuqc baqv liuz nyei mienh, mbuo mv haih, mbuo zipv zuqc naaiv COVID baengc nor, mbuo mv haih dorh COVID baengc mingh jiex ganh dauh, weic zuqc mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng naaic ninh doqc daic, ninh doqc waaic deix ndo wuov, doqc hnaanx deix baengc mi'aqv. Liuz ninh mv haih jiex ganh dauh. Mv baac dongh wuov mv baqv ndie-nqaeqv, mv baqv naaiv ndie-mbungh wuov deix, zipv zuqc daaih nor, haih hoic zuqc mbuo nyei buonv-sin gauh hniev. Liuz aeqv, mbuo yaac haih mingh taan bun ganh dauh, mbuo yaac haih dorh mv deix baengc mingh nyiex ganh dauh. Hnangv nor cingx daaih zoux bun hmuangv doic maaih yietc nyungc lunc se dongh mv baqv wuov deix, zoux bun baqv liuz wuov deix naaic samh soqv gau, nzauh gau. Yie mbuo baqv liuz aqv, meih mv baqv, aav dangh meih haaix zanc dorh baengc bieqc naaiv biauv mv hiuv, yietv bieqc daaih nor meih aengx nyiex deix baengc bun yie mbuo yietc zungv aqv. Daan naaiv hnangv zungv zoux bun mbuo maaih jaa-dingh lunc, maaih sienx fim nyei jauv lunc, maaih jiu tong nyei jauv mv doix-diuc la'nyauv camv nyei. Liuz nzunc naaiv hungh jaa aengx gorngv, O, oix zuqc aengx baqv da'faam sim. Oix zuqc aengx baqv da'faam sim weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo baqv dorng, mbuo baqv ndau wuov daauh sim liuz naaic, mbuo zuqc ndau wuov nqaeqv jienv oc, oix zuqc nqaeqv ndau wuov nyei camv norm leiz-baaix nyei cingx daaih haih baqv da'nyeic sim. Baqv liuz da'nyeic sim nzoih mi'aqv. Dongh baqv i sim ndie wuov deix wuov nzoih mi'aqv. Nzoih mingh mv baac mv deix ndie naaiv ninh yiem mbuo nyei sin zaangc, yiem naaiv lauh duqv mingh lorz 6 hlaax mingh lorz 8 hlaax hnangv. Jiex liuz 8 hlaax mingh nor, mv deix ndie naaiv ninh jiez gorn zaamv jienv, zaamv jienv mingh. Weic haaix diuc zaamv jienv mingh? Weic zuqc mbuo nyei sin naaiv gengh mbuoqc horngh haic. Ndau wuov Tin-Hungh zeix mbuo nyei sin zaangc daaih, mbuo nyei sin naaic ninh hnoi-hnoi muonz-muonz ninh fioux ganh. Ninh fioux mbuo nyei buonv-sin, dongh haaix nyungc benx la'hlopv nyei jauv, maaih deix ninh bungx cuotv hnangv wuov mbuo mingh lomc gauh camv naaic, mbuo bungx cuotv. Maaih deix hnangv mbuo mingh bungx yiez, mbuo bungx cuotv naaic. Maaih deix ndau wuov mbuo cuotv hanc, ninh gan ndau wuov nyei biei, mbuo nyei sin nyei, mbuo nyei sin naaic maaih biei buangv nzengc, naaic biei kuotv. Maaih biei kuotv naaic dongh mbuo cuotv hanc naaic weic zuqc ndau wuov nyei hanc yiem naaic biei kuotv cuotv. Maaih deix cuotv yiem naaic. Mbuo nyei buonv-sin naaic Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo haih zorc, haih ndau wuov saax mbuo ganh yiem ziex norm dorngx. Mv zeiz nor ndau wuov mbuo nyanc bieqc la'hlopv nyei jauv yiem mbuo buonv-sin naaic doqc mbuo daic siepv gau, mbuo ganh nyei buonv-sin mv haih fioux mbuo ganh naaic. Mv daan ndau wuov fioux ganh hnangv, aengx zorc ganh hnangv mbuo gaatv zuqc maaih baengc, mbuo gaatv zuqc nziaamv siqv nzengc, ndau wuov ndopv dangx ndau wuov nyei orv huv jaan dangx. Mbuo nyei buonv-sin, mbuo bueix njormh ziangh hoc buonv-sin ninh ganh zorc ninh ganh, ndau orv zorc orv, ndopv zorc ndopv, ndau wuov nyei nziaamv tengx jienv liuc leiz mv deix gong. Ninh haih zorc ninh ganh. Mv zeiz nor mbuo gaatv daaih liuz ninh daaih ngorpc ngorpc nyei wuov ninh daaih mv haih aqv, yietc liuz mv haih guon aqv. Ndopv dangx ninh daaih dangx mi'aqv. Mv baac mbuo nyei sin ninh haih zorc ninh mbuo ganh. Weic hnangv nor nor ndie ninh yiem mbuo nyei sin naaic, yiem naaiv 6 hlaax mingh lorz 8 hlaax nyei dorngx aeqv, mbuo nyei mv deix ndie ninh zaamv jienv zaamv jienv mingh. Ih zanc maaih siang-baengc benx cuotv, loz nyei daauh baan nyei baengc wuov, ninh mbuo kungx heuc COVID-19. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei, COVID naaiv se benx yietc nyungc baengc. 19 naaic se weic zuqc yiem norm hnyangx benx cuotv daaih liuz cingx daaih ninh mbuo cingx daaih ninh wuov tengx mbuo jangx duqv gorngv mv baan nyei baengc naaic butv yiem 2019 daaih. Daauh baan butv yiem naaic daaih. Liuz aeqv, da'nyeic baan aeqv, ndau wuov nyei aengx gauh ciouv, aengx gauh ciouv, ninh mbuo heuc Delta, Delta. Mv baan nyei ndie, mv baan nyei ndau wuov COVID baengc corc gauh ciouv jiex ndau wuov nyei daauh baan wuov. Dongh naaiv Delta ih zanc norm ziangh hoc butv Meiv Guoqv camv gau. Liuz aeqv, maaih ganh norm guoqv nyei yaac maaih butv. Dongh zipv zuqc Delta nyei mienh aeqv, ndortv maengc gauh siepv. Mv gunv ih zanc maaih ndie gauh longx, maaih ndau wuov, maaih ga'naaiv tengx mbuo, maaih jaa-sic tengx mbuo tauv qiex, tengx mba'nziu, tengx piom tauv qiex nyei jauv, mv baac mv maaih ndie-jaiv ni, mv maaih ndie-jaiv. Mbuo kungx haih donv jienv donv jienv deix hnangv, mv maaih ndie-jaiv. Delta benx cuotv daaih nor, maaih deix mbuo baqv nyei ndau wuov ndie-nqaeqv naaic, nyungc baav ninh haih tengx duqv deix, nyungc baav naaic ninh zungv ndau wuov tengx mv duqv ndongc haaix. Liuz Delta butv jienv gaengh ziangx, aengx maaih Mu variant benx cuotv daaih. Mu naaiv se ei janx gorngv nor, ndau wuov nyei maiv gaengh ndongc haaix nyei hniev, yaac mv gaengh butv jangv, ndau wuov kungx buo norm deic-bung ndau wuov butv jienv ndaangc. Hnamv daaih se gorngv mv haih donv nor, ninh zungv aengx haih hiaangx jangv jienv mingh. Hnangv naaic, mv lauh mv lauh cuotv yietc baan, mv lauh mv lauh cuotv yietc baan. Liuz aeqv, dongh baqv liuz ndie yiem mbuo nyei sin wuov, ninh zaamv jienv zaamv jienv mingh. Hnangv nor hungh jaa caux ninh mbuo zaah baengc nyei ndie-sai, zaah ndau wuov mv deix ndie nyei qaqv nyei mueiz nyei ndie-sai, duqv tengx mbuo bieqc hnyouv taux gorngv hnangv nor nor mbuo oix zuqc baqv da'faam sim. Meiv Guoqv nyei waac heuc booster shot. Booster se aengx tipv qaqv, aengx tipv qaqv faaux. Ndau wuov nyei loz wuov, ninh yiem jienv wuov nyei lorqc, dongh mbuo baqv loz nyei ndie ninh yiem jienv wuov nyei, mv baac ninh zaamv deix nyei, ninh mv nangc henv aqv. Liuz nor oix zuqc aengx jaa deix daaih hnangv ndau wuov douz ninh hnaanx deix, mbuo zuqc aengx jaa zaangh, zorqv jaa, zorqv ndau wuov zaangh ninh ndau wuov jaa jienv liuz nor, douz aengx gauh hiaangx faaux. Hnangv nor ninh mbuo cingx daaih gorngv, o, hnangv naaic ndau wuov mbuo oix zuqc baqv naaiv da'faam sim. Mv baac ih zanc nor ninh mbuo ndau wuov nyei hungh jaa kungx nqoi nzuih bun ndau wuov nyei hnyangx-jeiv, baeqc fingx mienh hnyangx-jeiv 65 hnyangx guaic maengx nyei mienh baqv. Liuz aeqv, hnyangx-jeiv yiem 18 hnyangx gu'nguaaic wuov deix naaic oix zuqc maaih ninh mbuo heuc underlying health problems. Eix leiz se ninh mbuo oix zuqc maaih nyungc baav dongh wuov hoic jienv ganh nyei buonv-sin nyei baengc, dongh benx baengc-ngaix mv haih noic mv duqv longx, benx da'lauh ndaauv aqv. Nor wuov nyei hnangv mba'nziu nyei baengc, mba'nziu mau fai oix zuqc paaix mba'nziu fai, ndau wuov benx haa cunv fai, ndau wuov nyei haa cunv se benx piom nyei baengc, haa cunv nyei baengc fai, mv deix mbuo aengx caux jienv nyutc zeiv waaic fai, maaih camv nyungc nyei dongh wuov ninh mbuo funx daaih gorngv benx zoux bun mbuo nyei buonv-sin mau, zoux bun mbuo nyei buonv-sin mv henv, ndorm zinh nziouv hmuangx naaic la'guaih doh jienv mingh hnangv bangc ndie-sai nyei ndie fai jaa-sic tengx mbuo donv jienv mbuo nyei maengc mingh hnangv. 18 hnyangx guaic maengx yaac maaih mienh butv ziex nyungc baengc daaih gengh buonv-sin hei haic. Hnangv nor naaic, dongh mv deix i yiemc mienh, daauh yiemc se hnyangx-jeiv 65 hnyangx guaic maengx, da'nyeic yiemc se 18 hnyangx guaic maengx, mv baac oix zuqc maaih baengc-ngaix, maaih baengc dongh hoic jienv mbuo nyei buonv-sin camv nyei wuov deix, bun deix baqv ndaangc. Mv baac baqv wuov Pfizer hnangv oc. Ndau wuov nyei ninh mbuo jiez gorn bun ndau wuov baqv Pfizer ndaangc. Hnamv jienv gorngv dongh wuov mv lauh dongh mbuo baqv ndau wuov da'nyeic nyungc ndie wuov se hungh jaa aengx haih bun ziangh hoc, aengx haih dingc ziangh hoc bun ndau wuov naaic yiemc mienh fai naaic deix mienh baqv. Ih zanc zungv maaih deix mbuo mienh zungv baqv liuz aqv. Ndau wuov dongh hnyangx-jeiv gox 65 hnyangx wuov deix ninh mbuo zungv baqv da'faam sim yaac. Yie ganh se mv gaengh duqv baqv weic zuqc yietc diuc longx nyei hnyangx-jeiv mv gaengh gaux, mv gaengh gaux 65 hnyangx. Mv baac se gorngv haaix zanc ninh mbuo bun duqv taux yie nor, yie yaac mv nqemh, weic zuqc ndau wuov mbuo baqv daaih tengx mbuo mbungh, tengx mbuo dangv jienv nyei jauv naaiv corc gauh longx jiex mbuo mv maaih. Naaiv se benx yie ganh nyei buonc oc. Yie mv gorngv mv aapv taux mienh muoz, mv baac naaiv se gorngv deix taux jauv-louc. Mbuo gunv muangx jienv mingh. Yie sienx gorngv hungh jaa ninh mbuo aengx box mengh camv jienv camv jienv faaux yiem ndau wuov TV bieqc 10 hlaax, bieqc 10 hlaax maaih haaix nyungc siang nyei jauv, yie mbuo i dauh daaih aengx taux wuov daaih aengx ndau wuov porv mengh mbuox mienh muoz. O, laengz zingh fin-saeng porv mengh yietc zungv. Ih hnoi mbuo nyei hoqc nyei se mbuoqc naaiv, mbuo maaih camv nyungc gorngv taux nyei oc. Mbuo oix zuov taux 10 hlaax wuov 23 mbuo aengx da'nqaang daaih juangc jienv hoqc oc. Mienh muoz-doic mv dungx la'kuqv. Se gorngv jiex daaih mbuo peux mv duqv muangx, mv duqv mangc nor, mbuo mingh wuov yie mbuo nyei Facebook, Mienh International Enrichment Network wuov, yiem naaic maaih naaiv aqv daaih yiem jienv wuov nyei, liuz bun meih mbuo aengx da'nqaang mingh mangc naaic duqv nyei. Liuz tov tengx mienh muoz-doic jangx jienv taux 10 hlaax 23 wuov hnoi mbuo aengx da'nqaang daaih gapv zunv nyei naaiv lungh ndorm zanc nduoh norm bun mbuo aengx hoqc mingh wuov douc. Yie hnamv daaih ih zanc naaiv nor mbuo buatc baengc tiuv jienv mingh oc. Naaiv maaih ziex nyungc siang-fienx nor yie mbuo dorh daaih oc, yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv hoqc ih hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo maaih ih hnoi baengh orn nyei hnoi, maaih orn-lorqc yiem meih mbuo nyei maengc caux hmuangv doic oc. Hnangv nor, mbuo naaiv hnangv.